Bienvenue dans votre émission Tous Égaux. Chaque semaine, nou rankont bann personn formidab ki rakont nou zot zoli parkour, malgre zot an sitiasion andikap. Alor, zordi, mo amenn zot o Dockers Village, donk a Baie du Tombeau, kot nou pou rankont kelke misie ki zot bizin kone. Laurent. Alor, Laurent, li, ki li ete? Donk, Laurent, c'est quelqu'un de très actif dans le social. Laurent, c'est quelqu'un ki, malgre landikap, nanye pa aret li. Li dan tou konser, li partou, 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 partou. Mo anvi konn so superbe aventure de Laurent zordi. E dayer, mo trouv li pe vini la. Maman, bonjour Laurent, ça va? Je te fais bisous. Kot to sorti, hein? Enn ti balad par la, par la. Me kouma mo ti pe dir zot, zisteman, Laurent, li bien koni partou. La, li sorti fer so ti balad dan vilaz. Nou al konn enn tipe plis lor twa, Laurent. Yes. To rakont mwa enn ti zistwar. Ale, nou ale. Alor, pou mwa, ki pli gro difikilte mo rankontre dan lavi, se parfwa, kan mo santi mwa tousel e mo trouv lezot dimoun pe marse, e sa mank mwa. Pou mwa, sinserman, pou mwa, se difikilte, kouma dir, mo resi fer fas. Parski toultan mo ena bann dimoun ki ed mwa, mo ena bann kamarad ki ed mwa, mo ena lafami la ki pou mwa. Mwa ki kone kouma pe roule, si pena respe, nou pena lamitie. Alor, Sharon, Laurent, mersi zot finn invit mwa. Mo bien kontan zordi mo vini. Alor, Sharon, nou vinn get Laurent sirtou, parski Laurent ena enn zoli parkour. Mo ti a kontan avan tou, Sharon, kone ou, konbien zanfan ou ena? Ena kat. Dakor. Mo premie pou gagn 26, apre zimo zimel la pou gagn 23, apre dernie la pou gagn 12 an. Savedir Laurent ena so zimel? Laurent ena so zimel. Dakor. Alor, si nou koz lor Laurent sirtou, donk, eski Laurent, depi lanesans, li ena sa andikap la? Depi lanesans, li ena andikap. Toulede ena andikap. E a zot nesans mem, bann la inn dekouver ki zot ena andikap? Wi, wi. Ki dokter inn vinn dir ou? Sa vinn dir mwa, madam, ou de zanfan, ena enn, dan sel mem zot ti dir mwa, pou Laurent. Zot inn al trouv pou Laurent avan. Dan letan mo'nn fini akouse, apre zot ti vinn dir mwa. Kouma ou'nn fer avek de zanfan, zisteman? De zanfan pa ti ena papa. Inn gagn pansion, inn travay isi, inn okip zot. Pou zot inn vinn sa grander la, la. Savedir mo'nn okip zot. Alor, Laurent, ki laz to ena? Alor, mo ena 22 an, biento 23 an. Dakor. E to soufer de kel paralizi? Kouma nou apel sa? Alor, pou mwa, mo pou dir enn andikap fizik. Ofet, mo de lipie, kouma dir, ti traver. Mo'nn sibir nef loperasion dan lopital. E osi, malerezman, ki enn loperasion ladan, kouma dir, sa ti fer enn infeksion, mo ti gagn infeksion lipie, ek malerezman ki lipie la inn res traver enn tigit. E kouma sa ti ete kan Laurent avek so ser rant lekol, tousala? Ayo, madam, ouf. Mari lager, fran, fran tou, mari lager, mo lager pou sa de la. Mari lager, mo lager pou sa de la. Si to, zot ti insignifian, me sa mari lager, mo lager pou zot. Letan Laurent rant, kouzin rant maternel. Bann la dir mwa, ale madam, al rod soz, API. Letan l'API vinn get zot, l'API vinn dir mwa, madam, bann zanfan la, zot normal, zot. Zis zot andikap fizik, zot lipie. Me zot bien, zot latet tou bon. Ou pe konpran? Akoz la rod lekol maternel, zot ti fer lekol la mem la, la, lot kote la. Rod lekol maternel, mis fer manier zot, mo al lager, mo mama al lager pou zot. Fini, rant dan gran lekol. Mo gagn problem ar soz, met lekol. Me malerezman ki ti ena bann bullying atraver mwa ki enn personn an sitiasion andikap rant dan lekol, e ti ena bann zanfan ki pa ti pe konpran, ki pa konpran ki savedir an sitiasion andikap, e ki zot pou vini pou sikann twa, pou dir twa, to enn zanfan andikape, to sesi, to sela. Be sa, kouma dir, inn vreman, kouma dir, kas leker. Me kouma dir, mo ti ena bann lezot kamarad osi ki konpran mwa, ki amenn mwa partou, ki mo ti ena bann profeser ki konpran mwa, ti al eskirsion ansam. E apre mo primer, mo ti fer mo lintervansion pou loperasion. mo ti dan siziem, me malgre sa, mo'nn res 8 mwa dan lopital, me malgre sa, mo'nn resi pase mo siziem, mo'nn fer 5 an dan Port Louis North SSS, e la osi, laba, bannla inn bien get mwa, mo ti koumadir ti maskot dan lekol momem, e zot inn bien get mwa, e zot inn fer mwa santi ki sa lekol la mo plas, e mo'nn double Form 4, e answit mo'nn fer Form 5 dan Kolez Père Laval, e dan Kolez Père Laval osi, mo'nn dekouver bann talan kase, kot mo'nn al fer sinema avek Lindsay Moutien, kot mo ti gagn best dialogue, mo ti gagn special prize, tousala. Li ti insignifian, me selman, mo kontan, Laurent inn bien aprann. Lot la, inn gagn metie, e ena zot ena de bon lame, de bon lipie, zot pa travay ditou. Gramatin, kan ou leve, ou dir zot bonzour, zot dir ou donn 10 roupi. Ofet, mwa, vre ki mwa, mo ena enn lavi normal, parski wi, mo andikap, me mo pa fer sa andikap la pou mo plegne, pou mo dir, "Ah, mo andikap, sa." Non, mo avanse. Kot mo trouv avanse, kot pa kapav, dir pa kapav, me kot kapav, mo dir kapav. Mo avanse, mintnan la, mo pe travay dan Minister de Lanplwa, kot mo lor training pou bann personn an sitiasion de andikap. E la, mo pou fer mo 1 an, mo lor kontra 1 an. E osi, mo vreman angaze dan legliz. E dan legliz ki mo'nn plis, koumadir, transforme, kot mo'nn plis vinn sa indepandan, mo'nn fer plizier formasion, mo'nn al JMJ, Journée Mondiale de la Jeunesse, an 2023, kot mo ti al rankontre Lepap, mo ti reprezant Moris, mo ti prezant drapo de lil Moris. Sa inn fer mwa, koumadir, grandi. Pa zis mo grandi dan mo lafwa, me grandi dan lasosiete osi. E grandi dan lanvironnman kot pe plas mwa, kot ou met mwa. Si pou dir mwa nou al lor montagn, Karine, nou al lor montagn. Si pou dir mwa nou al kit plas, nou ale, e koumadir, mo pa trouv okenn lobstak. Parski mo fer sa lobstak la vinn mo lafors, koumadir, pou avanse pli divan. E kan ou get Laurent avek so ser koumsa, ki ou dir oumem? Parski kanmem, se de zanfan, kouma ou dir, ki bizin tonbe leve ar zot. Wi, pa ti ena papa. Papa la inn trouv apre, kan zot inn kapav debriye. Sinon, pa'nn trouv papa la, pa'nn trouv papa la ditou. To sante? Mo sante. Ki to sante? Dir mwa. Alor, mo sante inpe sega, mo sante inpe tou. Ale, sante enn ti sega pou nou, Laurent. Sega, mo sante. Se ki to kontan. To enn fan de Kasia. Sante enn ti sega Kasia. Ale. Kisannla vremem ki pa ti kontan pou viv ansam dan enn lakaz, ek nou mama, ek nou papa, nou tou ansam, enn sel fami. Komie mama, komie papa, separasion. Pov regre zanfan dan leker. Galoup par isi, galoup par laba, malere. Pou enn lasiet manze, pou zot vant plin, pou kapav manze, kapav koze. Wi, pou zot vant plin, malere. Pou kapav koze, pou kapav sante. Enn konsey mwa ki mo donn zanfan, wi, dan sa problem la, inportans rekonesans. Pou nou lavi vinn pli fasil, malere, ansam nou tou. Lame dan lame, nou priye Bondie donn nou kouraz. Wi, ansam nou tou, mo frer. Lame dan lame, pou priye Bondie. Dan lavi enn zom, enn fam. Enn fam bizin ena enn sel mari. Enn zom osi bizin ena enn sel fam. Pou dan lavi zanfan, pa perdi rasinn, non, pa perdi sime dan lavenir. Wi, ansam nou tou, mo frer, pa perdi sime pou kapav priye. Mama, Laurent, to ena enn zoli lavwa, tu chantes bien. E to matant pe akonpagn twa deryer, silteple. Mo tann li, kouma li apele? Lorna. Lorna. Ki deroule, Laurent? E mo trouve ki to ena enn fotey. Donk, kouma zot apel sa tip de fotey la? Alor, sa se enn fotey elektrik. Anfin, mwa, mo pa pou dir frote, parski mo pou dir mo de lipie. Ok. Parski partou li akonpagn mwa, dan tou kiksoz li akonpagn mwa, li ar mwa, partou kot mo ale. Alor, mo pou dir, mo lor enn fotey roulan, mo pou dir mo de lipie sa, parski partou kot mo ale, mo servi sa. Ok, dakor. E sa fer konbien tan ki to ena sa de lipie la? Alor, sa fer la 1 an, sa fer 1 an. E parfwa, sak 1 an, mo bizin sanz kales e sanz batri. Parski, kouma zot kone, mo pe dir zot, mo roul vreman boukou. Mo roul partou dan Baie du Tombeau ek mo sorti, mo al vreman lwin. E parfwa, batri la ize dan so 1 an. E ki la, mo oblize sanze. E ki vreman, lavi vreman dir, ki batri la kout 8000 roupi. E kales la osi, li lao 35 000 roupi. E mo fer, parfwa mo rod bann sponsor ki ed mwa, kouma dir, pou mo resi, kouma dir, al mo lames dan dimans ek sorti, kan mo ena mo bann reynion dan legliz, tousala. Bonzour, mo neve. Bonzour. Mo gagn problem transpor boukou, parski zis fasilite ki pou mwa se metro. Kan mo pran metro, mo kapav ale, me mo bizin pey taxi. E sa vreman enn gro difikilte. E ki mo ena enn kamarad ki apel Véronique Kandaou ek Light Parsuramen, ki vreman ed mwa. Bondie, kouma dir, avoy bann anz pou vinn ed mwa dan sak difikilte ki mo fer fas. Alor, to dir mwa osi ki to ena enn lot fotey, donk to ena enn lot, parski to bizin sa pou to al travay, sa mama. Yes, e mo ena enn lot fotey ki dan travay, parski, kouma mo ti pe dir zot, mo gagn problem transpor, e la, mwa, mo met mwa lor skouter, e laba, dan travay, mo ena enn lot fotey roulan, parski vreman mo gagn difikilte transpor, parski transpor pran mwa vreman ser pou mwa al mo travay. Mwa, mo proze davenir, se rod enn transpor, rod enn loto, rod enn loto pou, kouma dir, pou tir sa difikilte la. E osi, ki gran proze mo ena, se de vwayaze. Fo dir ki to enn eleman e to enn sours d'inspirasion pou le zenn, pou bann zenn, pou bann anfan, pou bann ado ki dan mem sitiasion ki twa, me ki pa trouv sa motivasion davanse, parski pou zot, lavi saret la. Ki to ti anvi dir zot? Alor, mwa, mo anvi dir zot ki pa perdi kouraz, parski ena enn Bondie ki pli gran ki nou andikap. E touzour gard sa sourir la, malgre zot perdi kouraz. Parfwa zot kapav trouv mo sourir, me parfwa, dan silans, mo plore. Mo asize, mo plore. Me touzour, kan ena enn mesaz ki mo ti gagne avek Lepap, dir nou kouma toultan kan nou malere, toultan kan nou trouv nou dan bann problem, be repans sa bann bon souvenir la. Parski dan nou lavi, pa toultan ki nou ere, pa toultan ki nou malere, me ena bann bon kiksoz e nou remazinn tousala, nou remazinn tou seki, parski dan Moris isi, nou ena nou plas dan lasosiete, partou kot nou ale, nou ena nou plas. E an 2026 la, ena boukou dimoun ki'nn sanz zot regar lor bann personn an sitiasion de andikap, parski kan mo vwayaze dan Port Louis, kan ena enn rebor, mo bizin enn dimoun vinn donn mwa enn koudme e zot pou ed mwa, e mo pou dir zot pa bes lebra, pa les tonbe, parski toultan ena enn solision. Toultan kapav trouv tan ena enn solision dan nou problem. Se sa ki mo anvi pas mesaz. E pou termine, eski ena enn kantik, enn sanson ki relev twa, enn sanson ki to kontan, enn sanson de louanz, ki to kontan e ki to kontan sante? Yes, alor, mo kontan Kontigne Kanmem. Kontigne Kanmem, se Per Grégoire ki'nn konpoz sa. Parfwa, kan mo reekout sa, dir pa bes lebra. Pa bes lebra, kontigne. Pou ena bann zalouzi, pou ena tou dan to lavi, me pa bes lebra, kontigne. Pou ena bann tanpet, pou ena bann loraz, pou ena bann louragan, tou pou ena dan to lavi, pou ena bann tanpet, me kontigne, kontigne kanmem. To pa le sant enn ti bout pou nou? Kan to les twa kontamine par viris lamor, kan to pran koz tou bann pov lor to parkour, boukou pa pou konpran twa, pou kritik twa lanwit lizour. Me twa, napa bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod piez twa, pou kondann twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou akiz twa. Kontigne kanmem, mem kan palab pou fane lor twa. Fode pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Et ben voilà, nou ariv à la fin de notre émission Tous Égaux. Moi, j'ai été tout simplement éblouie et surtout étonnée, agréablement surprise de Laurent, parski Laurent, se enn garson ki otonom. Moi, chaque fois que je le voyais, mo ti pe trouv li dan bann konser. Et tout type de concert, hein, donc non seulement des concerts spirituels, mais tous les concerts, mo ti pe trouv Laurent. E li devan lasenn, s'il vous plaît. Ah ben oui, hein. Et en plus, sa manière d'être aussi motivant, d'être toujours positif, sa donn mo mem, sa donn nou tou kouraz pou kapav avanse. Kouma Laurent inn dir, eh ben, peu importe ki zafer ki arive, peu importe ki obstak ki ena, peu importe ki palab si ena, be nou bizin kontigne, comme dirait les cantiques de Père Grégoire. Donc, c'est so source de motivation. E mwa, mo dir a Laurent, li bizin kontigne. Merci. Donk, kontigne donn nou kouraz. Donk, kontigne motiv nou, kontigne amenn nou lapriyer avek lepap kan to al lot kouler, JMJ. Yes. Sa va fer deziem pap ki to trouve la. Oui. Deziem lepap, c'était François la dernière fois. Oui. Et là, c'est Léon. C'est Léon. Pape Léon. Eh ben, comme quoi, il a de la chance, notre très cher Laurent. Et mo bizin dir osi que ici dans le village de Dockers, ben, c'est le petit mascotte, quoi, hein. Donc, li bien accueilli partou, li promne, li amenn mwa fer enn ti promenad tou, s'il vous plaît, hein. Partou dan Dockers Village, la, moi, j'étais tout simplement passionnée, éblouie. Merci, Laurent. Merci. Bonne continuation, continue. Pareillement. Ben, mwa, mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision Tous Égaux. Bye bye. Bye bye.